facciamo una bella corsa aspetta aspetta cacchio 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 che ho fatto senza quinsà io ho fatto un casino con sto coso ho fatto un casino mamma aspetta che non ti strozzo aspetta che non ti strozzo forza sei pronto aspetta mamma fidati vai andiamo vai corri a mamma corri anche la cacca adesso mamma di tutto e di più io sono più lenta di te ma quanta cacca bella che fai ma quanta cacca bella che fai sì no però come il toro facciamo noi come il toro quanto sei bello quanto sei bello amore vieni qua vieni qua vieni qua e che gioco vogliamo fare che gioco vogliamo fare Leon vieni qua e poi spegniamo la telecamera dai che sto tutta sudata Leon corri a mamma corri a mamma ok ciao noi ce ne andiamo ciao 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 Grazie a tutti.